Malawi Today. Yalero ndi nkhani yokhudza ndithu ganizo la boma lochotsa chiletso cholemba anthu ntchito mboma. Mukumbukira kuti mwezi wa Novemba chaka chatha mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika analengeza kunena kuti salemba anthu ntchito mboma ngati njira imodzi yosamalira chuma. Nde posachedwa apa kalata imene inatulutsira I think pa 2 July boma linalemba kalata kudziwitsa nthambi akuluakulu a nthambi zake nduna zake kuti ayi mkhoza kulambanso kulemba anthu ntchito mboma koma akhale anthu okuti ntchito zawo zikufunikira chaka cha chuma chino komanso kuti ndalama zowalipira zilipo kale mndondomeko ya chuma ya chaka chino mpakana chamawa. Nditufuna tikambirane nkhani imene ndi akatswiri osiyanasiyana pa line ipa komanso mstudio muno. Tiyambe ndi pa line tili ndi Robert Mkwezalamba, mkulu wa bungwe la CHRR. Mkwezalamba, mawa bwino, mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaya inu? Tadzukanso. Tili ndi katswiri pa nkhani za chuma amene wazo Marvin Banda. Abanda, mawa bwino, mwadzuka bwa? Tadzuka bwino kaya inu Elvis Malapunze. Tadzukanso. Tilinso ndi Innocent Mphongolo mstudio muno. Innocent, mawa bwino, mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaya Elvis. Tadzukanso. Tiyambe ndiwe Innocent mwachangu kuti mbiri ya chiletso chimenechi ndi yotani mwina ndakhudzapo koma mwina kungofotokoza momveka bwino komanso kutambasula bwino kuti mbiri ya chiletso chimenechi ndi yotani komanso ku Malawi kuno mbiri ya ziganizo ngati zimenezi ilipo inachitikapo mwina utangowafotokozera omvera kumambiri kuno. Amwene ndine kuti chiletso chimenechi chinakhazikitsidwa kuti boma 1 ma promotion asiri kupanga ma promotion 2 sakulemba anthu ntchito. Izi anazikhazikitsa amayang'ana kwambiri nkhani yokhudza chatimati wage bill kuti anthu amene amandira ndalama kuchokera ku thumba la boma ndi ambiri, so kuti aonjezerebe anthu so kuti adzilandira ndalama zina kuchokera mu thumba lake lomwe lizimoneka ngati mwina sizinali bwino. Komanso boma linanena kuti limafuna liunikenso na mene mwina chuma chake chikuyendera akaona kuti zili bwinobwino anena kuti aya tiyambirenso kulemba anthu ntchito. Koma kawiri ziujeni zimenezi ziletso zimenezi zimabwera tikakhala kupempha thandizo. Tikakhala kupempha thandizo anthu amene afuna kutithandiza amayang'ana amene mphika wathu ulili ndi akumaona kuti ndalama zathu zambiri zimene timatolera ku misonkho zimene zichasomapeza titatolera misonkho zikutheranso mwina kulipira anthu kuti mwina tipititse ku zinthu zina zimenezo zimakhala zovuta. Ndipo boma limafuna kuti lipange ubale wabwino ndi anthu otithandiza amanena tiyani pano sitikulembanso anthu ntchito tipange manager anthu amene tili nawowa tikapanga manager amenewa tione kuti tikupeza ndalama zingati mwina tikupeza zochulukirapo kuti tisalembe anthu ena zimenezo tizipititse kuntchito kwina ntchito zina ndi pamene mwina anthu otithandiza mayiko ndi mabungwe amene amatithandiza amabwera amakopeka mtima kuti akhala ngati anthuwa ali serious ndiye kuti tiyambe kuwathandiza. So kawiri zimalunjika kwambiri ku zinthu zimenezi kuti afuna tioneke kuti tikuchita bwino makamaka pa nkhani za chuma. So ndikhoza pereka ine natchero moteromo chifukwa mwina tili ndi akatswiri amene afotokoze bwino lomwe zokhudza zimenezi. Chabwino tipite kwa Marvin Banda katswiri pa nkhani za chuma. Abanda, mbiri ya dziko lino chiganizo ngati chimene chinapangidwapo komanso ndimafuna motafotokoza kunena kuti zimachitidwa influence ndi ndani mwina inense ndiwakhudzapo koma kuti dziko lino limapanga chiganizo chimene chipalokha tatiyambirani motero Abanda. Zikomo kwambiri Elvis. Udziwa ku Malawi kunoko dziko lichalo kuti tikayang'ana number 1 employer wa anthu kapena anthu amene amalemba ntchito kwambiri timadalira kwambiri boma. And zimene zizi ndi chifukwa kuti tikayang'ana private sector yathu timaona kuti ma businesses ambiri alibe kuthekera kuti angathe kumalemba anthu ntchito. So lo mukapita ma university mukafusafusa ana kumene kuja kuti afuna zapake chani ambiri amakhala ndi chiganizo kapena malingaliro kuti iwo ajazabwiza ntchito boma. Now tikayang'ana mene zachitisa zimene zizi tikumbukire kuti kuyambira boma linalichapopolowa time chinayi 2020 iwo aja anafika ndi
ndi kuchotsa anthu amene anali aboma lina lija ankanena kuti clearing the rubble chizungu chawo ankanena ncho getting rid of dead wood anthu okuti anali akhazikika mu system mene iwo ajamaona kuti iwo sangagwire nawo ntchito so tikapanga fast forward kuzafika chaka chatha pachikalata mwachitchula chija chapa 6 November secular amene anatulusa chief secretary tikumbukire kuti nthawi imene ijayi inali kuti chuma chathu sichili pabwino ayi and so iwo ananena ndani kuti chuma cha mayi sinali bwino because mukumbukira ndinakufunsa nonena kuti amene amachita influence zokuti mupita komwe kuchabwino tikumbukire kuti chaka chatha kunali article 4 consultation imene inachitika ya IMF ndeolo mukawerenga inoyo mu executive board assessment mukawerengaso mu report limene lili malo ambiri kandi page 11 kandi mapeji ena which in point number 44 mena mapanga it talks about improving wage efficiency chikanizo chambiri chimakhala kuti iwo aja kaiona wage bill yathu yakula kwambiri I think inafika mpaka 6% of GDP kuchoka nthawi imene inali average yake poyamba imakhala about 3.3% of GDP ukatoza kuti ile zinthu ndama zambiri tikumbukira kuti ngole imene zimakhala nazo mu fiscal deficit imakhala about an average 10% of GDP kutanthauza kuti ndi ndalama zambiri imene zimapita musanapitiriza banda kuti mukamati GDP ndi yani mwina amalawa azimvetsetse bwinobwino GDP ndi yani ikamati GDP tikutanthauza kuti tikaonkhetsera ndalama zonse mene dziko likupanga chaka chimene chocho dziko lonse phatikiza boma private sector ma investment mene tatafuna ifeyo ngati Malawi ndalama zonsezi za misonkho gulitsa zinthu chani zimenezo kungopereka chithunzithunzi kuti for example ngati chaka chatha inali about 25 trillion tabwino so tuonesa kuti ndalama zimene zisili zambiri kwambiri and tikumbukire kuti bomba litapanga zimene titaona chiganizo chimenechi inabwera ndi ndondomeko ija amatchula kuti austerity measures imene iyi inali njira yokufuna kusungira chuma cha Malawi kuti chisaonongeke kwambiri komanso tikumbukire kuti nthawi ya za chisankho kumakhala kulembana ntchito mwachisawawa kwambiri mene zinaoneka chaka chatha zija so iwo anaganiza kuti tentimisekaye zimene zizi tionekaye tipande chiwunikiro tuone kuno mukumbukiranso panatuluka secular yochoka kwa chief secretary chief secretary to the treasury ananena kuti afuna kupanga head count imene iyi mafunika ionetse kuti anthu mene akugwira ntchito bwinobwino ndi ndani muboma muno ali pa contract ni ndani ali permanent civil servant ni ndani komanso tikumbukire nthawi yomweyi pa njira yopanga social drama ina anakupanga chiganizo icho chochotsa anthu akumtunda ma PS ena mapeza ministry ina kuli ma PS tikumbukiraso nanunso munapangaso nkhani pakulinje yomweyi imene munkakamba kuti ma PS analochuluka kwambiri so ankafuna kuchosaso anthu ngati amene wawa kuti apange create fiscal space imene tikuitchulayo and zimene zizi atapanga rationalize wage bill imene iyi pang'ono ndalama zimene timayenera kumagwiritsa ntchito polipira masalari amenewa zinakhala zachepa komano zimakhalanso ndi unintended consequences chifukwa anthu ambiri imene amachosedwa mu ntchito zimenezi ena amachosedwa unceremonious amangochosedwa nde amafunika alipiridwe magratuity yawo enanso anapezeka kuti anapita mmakhoti so kuti pakhala ujeni impact yotani ni zinthu zokuti ife tikudikirabe chifukwa chokuti tikumbukire kuti potulutsa ma austerity measures amene wawa tiziganizo zina mene zikupanga buttress point yawo ya austerity kufika lero a secretary to the treasury ndi a chief secretary sanatulutse report yotonetsa kuti ife tinaseva ndalama zingati pa ndondomeko zimene zizi so ndizovuta kwambiri kunena kuti zinthu zindisabwino kapena ndizoyipa now iwo aja atapanga budget yanyuwani famukumbukira nkanya kuti it's a temporary measure ananena kuti anthu angati kuyika mu ujeni provision kuti mwina ngati chuma chingaende bwino angakadize kuti iwowo apangeso ma recruitment ono mwaona no chikalata chimene chatuluka pa 3 July tabwino tipite kwa Ankwezalamba ndofuna mulankhulepo pa nkhani kuyambirira ya
justification yochitira lift ban imeneyi. Chifukwa ngati anachita impose ban imeneyi anayi ndi zifukwa zake obvious kuti kuthandiza kuti kusamala chuma cha boma. Pano achotsa ban imeneyi akanafotokozanso siyocho ankweza namba. Yeah, ndizoyenera kuti afotokoze. Dziko lathu nthawi zambiri timapanga zimati try and error. Kuyesa kuti tione kuti chichitani. Menera nthawi zambiri timakhala kuti tapangidwa influence kapena amene atiuza kuti tichite zimenezo ndi anzathu obwera monga mabungwe a IMF ndi World Bank. Amakhala akuyang'ana kuti iniyo kuti chuma chanu chiyende bwino, mwina muchepese kulemba anthu ntchitoko, mwina mutere. Ndiyo pakutha nthawi pamapezeka kuti tikayankha bwinobwino zimazaoneka ngati kuti ngakhale tinaleta chinthu chicho koma palibepo impact imene yaoneka yayikulu. Yachikulu imapezeka kuti tachita safaso ndife tomwe ndi Amalawi. Ndiye justification imene tingafune apa, chimene tingafune chonoti tamva kuti anduna zachuma akunena kuti pakati pa chaka media budget review kamabwera azalongoso magenza amene apezeka chilesereni chiletso chimenechi. Ndiye kuyambira November kufika pano chinayimisidwa koma ma services ndi amene achita safa. Kunena kuti muzipatalamu munali anthu ochepa, kwanza twa CDF lero pamene mwina mumva anduna anena kuti alemba anthu oposa 687 plus ena akuluakulu amaudindo kuti akonzekerese pa ndondomeko yofuna kulembesa thumba lija la chitukuko la CDF. Penza kuti justification yoyamba ndiyonena kuti tikufuna nthambi za boma zizipetika ma service koma chifukwa choti inali ndi anthu ochepa. Fundo ndi timati Malawi Agenda 2063 mukayang'ana ndondomeko zake kuphatikizapo NIP 1 Malawi Implementation Plan 1 ya 10 years ikutsindika kunena kuti ipezesa mwayi wa ntchito achinyamata komanso kuchosa anthu amene akugwira ntchito za wedewede tingatero ku informal sector kuwabweretsa mu ntchito zodalirika zoti azizilimira palokha azizitukula umoyo wawo komanso athandize nkhani za kubweretsa ntchito za chitukuko za ulimi ndi mbali zina za chitukuko. So mukayang'ana achinyamata ndi mbali imodzi imene adasindikizidwa mu ndondomeko imeneyi kunena kuti athandiza kutukula chitukuko cha dziko lino. Ndiye titakuwadikira 10 years boma lidalowamo kuti lonoti atithandiza bwanji koma the best development imakhala kuti nimukuyamba kukonza zinthu yambirani limodzi. Ndiye panafunika kuti tikhwefule kusalimba anthu ntchito kumene kuchifukwa inde timakhani ma public sector reforms kapena ndondomeko zokonza ntchito za boma. Moti kuyang'ani nthawi zambiri timasintha system koma anthu amene akugwira ntchito kumwemo sitimasintha amakhala omwe obe. Apapo panali boma lina la MCP. Panafunika analysis kapena kunkhwanso kuona kuti anthu amene akugwira tapeza bomawa oyenera kukhala mmene momo chifukwa zingalepere kuti ena analowamo chifukwa chakuti ndi andale koma alibe kuthekera kuna kulikonse. So anthu amene aja lero mutabweretsa ndi ma reforms ka ndondomeko za chitukuko za mtundu wanji ndovuta kuti asinthike agwirizane ndi plan yanu imene mufuna mutukule dziko limeneli. Ndiye mabweretsa kuti anyamata tina tichokera kumene ku college chaka mfundo ina yachitatu ndimene yonena kuti ma graduates ma university athu akutulusa ana akusula ana omwe akufunika apeze mwayi wa ntchito akapereke luso limene aphunzira ku sukulu lija alionese kuti likugwira bwanji. So inde timafunika kuti tibalance kagwiritsidwe kathu kachuma komanso tikule umoyo wa Amalawi wathu tisangoyendera mabuku kuti system itere akuti tichepesa anthu ogwira ntchito tisapange ma promotion tisatani ayi. So tiwena kubalansisa kuti ku polisi tilembe anthu oyenera kuti ena amene akhala corrupt kumagwirizana ndi mbanda kumakathyola manyumba anthu amene akachosedwa tikwena kuyikaponso anthu ena alowepo muzipatala chimodzi uku ku local government makanso kuti ayendese CDF ndi ntchito zina tifuna anthu ena. So ndizoyenera kuti tiyamike kuti apanga lift ban imeneyi chimene tingokhala nchonena kuti pakhale due diligence ndondomeko yooneka bwino ya kulembera anthu ntchitoyo pasakhale fachoti ya ndale kapena kungotola wikuikapo opanda professional ina iliyonse yosaoneka bwinobwino kuti zithandize mali zatsake tizathe kuwaona pakutha pa 12 months.
tisanapite kwa Innocent tipiteso kai kwa Marvin Banda. Banda inu munaphunzira nkhani ya zachuma chinthu mumatsindika amene pefoni mafuna mutipatse expert analysis. Still ndikambeza size of government ya ku Malawi. Size of government ya ku Malawi imafuna antchito ambiri kapena antchito ochepa? zikomo kwambiri Elvis. Fuso limene lolo ndi fuso la philosophy ya anthu bene akuyendesa boma. Chifukwa pali ena amafuna kuti private sector idziyendetsa dziko. Ena amene wansala yawo imakhala kuti government yene yakhala yaying'ono kuti isamaononge ndalama zitha kupita ku anthu kuti azitha kulemba anthu ntchito. Chifukwa ntchito ya boma sikulemba anthu ntchito ya boma ndi kupanga ma policies. Komano ngati inuyo munaika philosophy yokuti bomalo ndi number 1 employer wa dziko, then kwa anthu amene amaonadi kuti government yo yenera kukhala ndi kuthekera kuti ingati kulemba anthu ntchito. Tikayang'ana za size of government tione panopa budget imene yapangidwa chaka ichichi kuti ngotolo let's say ya chaka chatha inali kuti size of government timayipanga measure ndi expenditure kapena kakwidisira ntchito ka ndalama chaka chimene chocho. So tikayang'ana size of government ya chaka chatha chama zakawolo 5 zapitazi inali an average of 25% ya chuma mmene chimapangidwa chaka chose mu Malawi munomo. Ufika panopa size of government ija ikuoneka ngati kukulabe kufika paja pa 30% of chuma mmene kuisika ntchito mu dziko linoli. So zimene zizi kwa anthu ena amatha kunena, ena anena kuti ndizabwino, ena ananena kuti ndizoyipa. Komano pamene palili Malawi panopa ife tikunena kuti zizi ndi zinthu zoyipa kapena zikupanga contravene masomphenya athu. Chifukwa mu Malawi 2063 ayichula mkwezalamba ija inanena kuti ife tizafika pamene pajapa private sector ndimene ena kuyendesa chuma chinochi. Chifukwa private sector ikayendesa chuma chimakhala sustainable. Anthu amatha kupanga creating budget job opportunities. Amene akwachulacha chifukwa chinthu inasana chula mkwezalamba njokuti chaka china chilichonse dziko lino likupanga ma graduate 200,000 yeti ntchito mmene tikupata kupanga creating ngati economy zikumakhala po 40,000. And pamene poposo paliso anthu ena aja kuti amafuna alowetse azibale yawo mu ntchito, kutanthauza kuti anthu ambiri mene ali ndi masomphenya kuti azagwira ntchito kupanga graduate amene aja kuti alibe ma connections, amene aja akukanika kupeza ntchito ndi anthu aja kuti oli ma business akukanika kupeza ndalama. Chifukwa tikayang'ananso kumwepo mu zaka 5 zapitazi access to credit ya private sector yakhala kunena kuti pa 100 kwacha ina iliyonse mene inali ku banki on average 75 kwacha ina iliyonse imapita ku boma, 25 kwacha imene imapita ku economy yonse yoti si aboma. Iniso pa 25 kwacha pamene popo tikumbuke kuti pali ma industry ena okuti amangopanga ndi ma service providers kuti iwo acha ntchito yawo ndikungoda katundu kunja ndikubweretsa m'mashopu. Anthu ena asomena amatenga ngongole imeneyo amatenga ngongole kuti azidya. Tikumbukira kuti olo kuma banki kuja amaonesa kuti about 45% of ndalama amene zimatengedwa from private sector imene sizimapita ku manufacturing kapena china chonse chingatipangisa ntchito, zimapangisa kuti anthu athe kuyika chakudya pa tebulo pawo. Chifukwa chokuti nthawi imene tikuyitchulayi zinthu zakhala zikudula, inflation yakhala ili pamwamba kwambiri, so kuti anthu azipanga ma business ndi zinthu zoti zimaphinja. That's why private sector ija it's very key. Chifukwa private sector ija ikakhala ndi access to credit, private sector ija imakhala ndi kuthekera kuti imapanga zintchito. Komano private sector yomwe iso it's to also blame for mavuto mene tikumana nawo ifeyo ngati dziko. Chifukwa chokuti mukuyendolo mmisewu mukamayenda m'mataunimo zinthu mene zikupangidwa manufacture yeti which is about 11% of chuma chose cha dziko cha chaka chimene chocho tikumanga mashopu sitikumanga ma industries. Yeti ifeyo ngati dziko timanena kuti tikusakaza kwambiri chuma chakunja pogula zinthu zakunja zopanda ntchito. Molomo tizizipanga tokha bwanji ngati ifeyo tikupanga misaloketi ndalama zija mene zingathe kupangisa kuti chuma chathu chipite patsogolo. Funso limene lindilofunika kwambiri kuyankha kwambiri office. Yeah, tibwereso kwene posachidwa pa tiyankhuleni tirankhani wathu Betha Banda kena kulipita kwa Innocent Phongolo. Betha, mawa wabwino wadzuka bwanji? Tadzuka, mukuoneka kuti muli kale pachangu pitiriza.
Hello. Yeah, tukuva Betha, pitiriza ndithu nkhani ndi imene tikuyambirana nkhani ya lift ya bani imene boma inayika lembana ntchito mboma. Pitirizani. Chabwino ndinali ndi amalawi awiri koma ndili ndi mmodzi mwina winayo apezekaso. Choyambira tangotiuza ni dzina komanso kuti mumachokera kuti. ine Christine wile kuno kuncheo. Chabwino pankhani yakhudzana ndi kuti boma lachotsa chiletso chosalosa cholembaso anthu ntchito mboma chomwe linayika ponena zoti chuma sichikuyenda bwino. Ino mukuona kuti chiletso chikuyenera kuti chichotsedwe? Ya nkoyenera kuchotsedwa chiletso chifukwa pachinyamata kuno kuncheo kuphunzitsa achinyamata ochuluka kwambiri. Koma upeza mwayi wa ntchito kulibe panopa tikungokhala panopa stage maika nawo minibus yosathandiza boma laita bwino lipese anthu ntchito komanso litilembese ife ntchito danda lathu ndimeneyo chiletso chachitira bwino kuchotsako. Ino mukuona kuti chuma chikuyenda bwino kuti boma lichotse chiletso chino? Chuma chakapo sichikuyenda bwino amalawi tikulira komano mwayi wa ntchito nikufunika bwati alembe ntchito kapena akweza amalawi ntchito kuti achinyamata chipese ntchito panopa patipeze pa stage ili pano magemoto maandiso sakukwera chifukwa ya kusowa cha ndalama komanso zawo matransport akuvuta. Chabwino Elvis ndifuna ndicheze ndi malawi ina amene ndampeza pano dzina lija komanso kuti mmachokera kuti. Anga ndine chifungo chidasi. Boma lachotsa chiletso cholemba chomwe linayika kuti lilembaso anthu ntchito. Mina mukuona kuti ikoyenera kuti boma lichotse chiletso chimene? Ikoyenera kuti lichotse chiletso chimene kwayani panopa zinthu zikuvula kale anthu atilembe ntchito tizigwira ntchito kuti kusiyana ndi kumangokhala naye kukhalira zinthu zitha kuonongeka. Chuma cha dziko lino mukuona kuti chikuyenda bwino kuti boma lichotse chiletso chimene? Chuma cha dziko ndiye chikuyenda bwino nanga si panopa ulimi ndoti tikulima mthe makamaka mbali ngati aperereza zinthu zinaduka kwambiri nde zimafunika kuti tikugwira ntchito tizipeza ndalama kuwaperereza. Chabwino Elvis ndine ndachezera ndi amalawi uno kunchefu. Tathokoze kwambiri Betha, tikhaisa ndaro nkhani athu ena Rebecca Chinjeka komanso mzathu wina po pa line ipa posachedwa apa. Innocent tipite kwa iwe nkhani imene amalampira madandaula ndi olembana ntchito pa chibale kulembera ntchito ifoti ndi wachipani pano amati pakadeti kulembana ntchito ifoti unaseva kapena umaseva in some way kuchipani chimene chikulamula nthawi imeneyo pamene chimene pano cha DPP ndiyena akunena kuti ziyende bwanji pamenepa kuti mwachotsa bani koma ife mutilembe ndefunso imene amalawi nakufunsa kunjako. I think it's unfortunate kuti dziko lathu linafika pamene linafika. Ndizosakhala bwino ndizomvetsa chisoni kuti panopa timaona ngati kuti solution yathu kumavuto amene tili nawo ndionena kuti boma lichitepo china chake. Boma lichotse bani ndiyeti pamenepo anthu alembedwa ntchito. Ndimatsatira bwino a Marvin Panda afotokoza kuti pachaka anthu amene apanga graduate ndi 200,000 amene apanga graduate ndiyeti ali ndi mapepa alabwinobwino okuti akhoza kugwira ntchito mu formal sector. Akhoza kugwira ntchito zimene tikhoza kumaloza kuti awo ali pa ntchito. So mukhoza kuona kuti anthu amene apanga graduate 200,000 kodi ifeyo pachaka tikukwanitsa kupanga ntchito olenga khale 50,000 ngati dziko pachaka tikukwanitsa kupanga ntchito olo 10,000 ngati dziko muona kuti ndizosavuta. Now pamene pali kukanganira na zinthu zochepa the rule of demand and supply pamakhala kuti mukupanga create njira zina zimene sizabwino zimene ndizosayenera chifukwa kuti anthu akanganirana anthu amanena kuti ainetu ahowahowa mutandilemba ntchito salary yanga yoyambirira kaya ndi 200,000 imene idzakhala yanu olo nditagwira ntchito 6 months salary yonse ikhala yanu zimenezo anthu amatha kupanga chifukwa kuti akufunitsitsa kuti akhale pa ntchito. So mwina kunenano kuti amene ali ndi mphamvu zolemba anthu ntchito ndi ndani ndi pamene pamayambira nkhani zonena kuti ayi awa ndi akuchipani kwathu ayi awa khangati kuti ndi achibale. Now zimene zija zapangitsa kuti anthu amene mwina they are not qualified azipezeka kuti ndi amene akupeza ntchito. Anthu amene ali qualified akupanga zina ndi aja akuntchewa kunena kuti ife tinamaliza sukulu koma timangokhala pa nsewu kumayitanira ma minibus kuyitanira koso ma minibus onso sakuyenda bwino anthu sakukwera
kuchitira. So ndinene apa Elvis kuti mchitidwe onena kuti tilembe akuchipani kapena tilembe achibale awa timadziwana nawo umene udzikulirakulira chifukwa kuti anthu mulipo ambiri koma chakudya chimene muli nacho ndichochepa. So pa chifukwa chakudyacho ndichochepa ichi timanena kuti survival of the fittest, kuti upezeke iweyo kuti akuganizira pagulu anthu ochepalo iweyo kwena kukhala exceptionally good kuti tiziuza merit ndetu kwena kukhala munthu wabwino kwambiri. Komano anthu ena achafika ponena kuti ife even merit sitingapange meet ma standards ya merit, ife tiuse backdoor tipezeke talowa papa. So I think pamene pali vuto lathu lalikulu. Ndinene chinthu ichi Elvis kuti ine ndikuona ngati kuti pali nkhani zimene sitifuna kumazikambirana. Abanda anayamba kumazikhudza zonena kuti kodi why should we just focus on government kuti ikhale our key employer? Where is the private sector? Are we doing enough to build a private sector? Fuso wali ulikhale imene kuti chikuvuta ndi chani kuti makampani oyima paokha asatukuke kumalemba anthu ntchito mdziko muno. Titambasule limenelo ino leba ndikudule pang'ono chabwino tipite kwa Emmanuel Moyo ku Karonga. Emmanuel Moyo, mawa bwino, wadzuka bwanji? Hello Emmanuel, ukundimva? Hello. Emmanuel, mawa bwino. Kuno wachabwino kayanza tukachabanji mmene. Kunonso kwa chabwino. Nkhani ndi imene kumene kwa Malawi kuti bwanji pa nkhani zochita lift ban imene. Ababa ndi Malawi imodzi soyamba ndikutimene zina ine Arnold Johnson Fukwe from Kasoa kwa Parliament Chief Kiungu. Kodi pano mukuona kwanu chuma cha boma chayamba kuyenda bwino kuti chirefu cholemba tusikisebe? Chuma cha boma sichikuyenda bwino ya ngati tinene kuti chikuyenda bwino ndebosa bobo ichocho ayimise kaye aonekaye chuma cho kuti chiyende bwanje nde pakadali pano chabwino chiti kuti ayambe kulemba ntchito kapena akonzekayo chuma cha sikoni. Choyamba ubomako akonzekaye chuma cha bomacho chikhale bwino ndi pamene azilemba anthu ntchito chifukwa anthu amalowa ntchito ofuna ndrama. Ndramazo sizimayenda bwino nanga anthu achita ndachani atenga chani kwina atenga sombiri yoipaso imene sili bwino akonzekaye chuma chocho ndi pamene azilemba anthu nditwase. Mundimenda chezera ndi Malawi mmodzi kuno Karonga. Emmanuel Moyo, tathokoza kwambiri. Amkweza lamba TNT angani nkhani zokhudza katangale kukondera kulembana kuchipana okhaokha mwayi ngati ukabwera. Nkhani zimenezi zidzathe? Nkhani zimenezi zitakutha ngati ndondomeko zathu tingazisinthe kuzibweretsa zikhale transparent zikambambanda ndekuti tilimbikitse makampani athu aboma ministries, departments and agencies kuti ngati kuli vacancy tiyeni tiponye manyuzi kaya mawairesi kandi masamba mchezo aliyense akuthekera akwaniritse kupanga apply ndipo komiti yosankhayo izichita mosayang'ana nkhope ngati pachipani kuti tili ndi anthu athu kandi nangadesirina organizatofuna atikulema mwanchi yauza alembe ma CV atumize ma CV apite nawo abanda akangaletha pang'ono koma abwere posachedwa pa Innocent. Nkhani zake ndi zimenezo kuti nkofunikatu padzikhala kachilungamo kena kake ma CV atumize usangotengana anthu okuti ali incompetent kumapatsana ntchito mmenemo zinthu zimene zikumakhala zikumasokonezaso zinthuzi mwina muchitena unena kuti suli mwakaniziretu akhangati abwera paene ankweza lamba pitirizani ndithu. Noti pakufunika ndithu ndondomeko yoyera bwinobwino even kufika kumapeto kunena kuti awina ndi awa zibweretsa poyera zisankhidwe poyera. Chimene chimavuta nchonena kuti tibasani tingoyendera na mafoni ndatumiza mwana wanga kumene kumulembera ntchito abwera a chief executive akumpasa kalata akumpasa office ndi kalata appointment akuyamba ntchito public osadziwa kuti kwalipidwa munthu anyuwani mu office mungoona kuti kwabwera munthu simukuzoda kuchokera kuti zambiri anthu amene amakhala kuti agenda yawo
ndi ya kampani ndi anzawo amene agwira apeza pamalo ntchito imakhala osiyana chifukwa amadziwa kuti abwera mu ngati andale ani ndi amene amabweretsa chisokonezo pamalo chifukwa chonena kuti malo magwira ntchito chinthu chawo chimakhala kuyang'ana kuti ndi ndani amene akunyoza boma ndi ndani amene akuyankhula ndi osusa boma mwachitsanzo ndiye malo molimbikitsa ntchito interest imakhala kuti bwana kuntunda akulandira malipoti oti CEO ankwezalamba amayankhula ndi IOVC amba kuwako asiwo amati palibe cholakwika kupeza kuti ukuyankhula ndi osusa boma kaya ukutani azilonga zisizikukhuza kuti ugwesa boma ufuna uthandize chitukuko cha dziko iwe ngati nduna ya chuma ukuyankhula ndi former minister wa chuma palibe cholakwika ndipo pasakhale zifukwa zoti tianenereze tiachosese ntchito so makampani anthu amene timabweresa ma-envelope timatero kale timatero ti ma-envelope obwera ma-enclosure ma-envelope ndi amene amabweresa chisokonezo fa samvesesa cholinga choti akakhalire pa ntchito iwo chimene amadziwa nchoti ndiyipeza ntchito ndizilandira salale ndiyamba kudya bwino kunjoya tioneke kuti nafenso tili mboma atuluka aja apita ifenso ni nthawi yathu so tikuyenera tisinthe culture ya employment eugene system yathu yonena kuti ulembedwe on merit paya ulibe kukwanisa kothekera kumakhala ma-training palibe vuto iweyo wapeza mwayi akulemba ntchito akuona undika competence kenako wambali nawo kuperewera makampani athu tapange encourage ma-ministries departments aboma chifukwa chakunasegulidwa Mpemba Staff Development Training Center amadziwa kuti ena azipasa ntchito zoti mwina alibe kuthekera koma akayamba ntchito ziji tiyapasa training ayamba kupita patsogolo so timulole munthu wina aliyense m'Malawi muno kuti azilibe kuti akuchokera district yanji kaya kuti kaya ndi kuthekera kuti koma ngati tampasa mwayi wa ntchito timpase kuthekeranso kugwira ntchito imeneyi china ndikupasana zida funding anzathu kubomapo ntchito za boma zina zimapanga safa chifukwa kuti adequate funding ndalama zoti agwirire ntchito zimabwera mochedwa zimene zimapangisa kuti anthu azilowa mu chinyengo chisanzo ndi aleba omwewa ndikanakonda akanakhala pa aleba ndi unduna ungathandize kutukuka chitukuko cha dziko lino koma one funding amakhala alibe wabwera ukadandaula ukutana amakupempha iwe omwewo employer akuzadandaula ma employer anga akundibera amati tiye ndikaone kumaloko tikwere galimoto yanu yomwe akwera galimoto yanu akuita kumalo akathesa milandu iyo dandaula akuchosa ntchito takapange photocopy tilibe ndalama ife kuno office kuno stationary 2 months siti kulandira amadalira iwe mukapangeso zinthu zoti uchite file complaint ku office kwawo komwe kulibe funding so unduna za ntchito uli ma office onse a 28 districts yathu koma capacity alibe kuti achite police chifukwa kulipo kulembedwa ntchito koma kuti kugwira ntchito iji amene inayikidwira ukupasidwa zipangizo zoyenera dziko la Malawi linavomera timati decent work country program decent work agenda tikuyenera kukhala ntchito ya pension tizilandira mapension kuti ndalama zathu zikupita ku pension peza kuti munthu akadzachosedwa ntchito amakauzidwa kodi mucho kuniko kuti ndinasiya kulipira ndalama 20 years ago kuno kulibeko ndalama yanu ndikuti waluza ndalama munthu pension sidakule ndi zina zoterezo so ntchito yathu bwana ndizothekera kuti ngati dziko litha kulembana ntchito koma mwandondomeko chabwino mano chimala sokoneza ikatangale tikunenayi koma takutsatira mabweresa zinthu poyera tipite kwa Marvin Banda abanda Malawi ngaphunzire kuti njira yokulitsira private sector kumalawi kuno private sector yukanika kukula chifukwa chani tiyambe ndi boma ma economists manena kuti boma limanena ichite create maondo kujuza chingerezi kuti conducive environment yokuti private sector ichite thrive chifukwa manero ndi njira yokhayo imene maiko aku Africa angachite create mwayi wa ntchito mokwanira sustainably mamunitsuza ngandikula kwetsa koma mmatero eti vuto la boma la Malawi ndi chani pa nkhani imene yochita create vuto la dziko lathu linoli ndili chakuti expenditure ya boma ndi yayikulu kwambiri and kuti pange ikwanise zimene zizi imafunika ibwereke kumbukirani nakamba mfundo ina yake kuti panafika kuti on average pa zaka 5 zapitazi 75 kwacha ina iliyonse pa 100 wacha amene mapezeka pa msika wa Ngongole imatenga ndi boma
ndinatchulaso bwinobwino kuti ndalama zinazo zikuyenda bwanji. 45% anthu akudya mmakomo, 11% manufacturing ndi achinsache. So pokhala nti ma statistics ngati amenewo ndizosatheka kuti economy ipange create ntchito zokuti zikhale sustainable komanso zoti zikhale inclusive. Chifukwa chokuti tinthu imene timachitchula papachi nonse mmakamba kuti makhala kwenawo ena khala merit ankweza ambasana zikamba zimenezo ndi mfundo zoti zilimo mu Public Service Act section 4 imeneyoyo imakamba zimenezo, section 5 ndi section 3 ya act imeneyoyo imakamba kale zimenezo enokhalira. Mene chimativuta kwambiri ndiyo kuti anthu amadusa kuseri olwene mutalembera bwinobwino pa transparent yapanga advert nkazi zache mwalembera mapita kuma interview ngati anthu apangira handicap zimenezo inyosi mungazawine ntchito zimenezo. Komando to your point yathu ndiyo kuti ifeyo kumalawi kunoko ngati nkhani yakubwereka pa msikayi boma singapange rationalize zimene zingathe kutivuta chifukwa kuti ifeyo budget yathu ije tikamayipanga every single year budget yathu imakhala ndi fiscal deficit and tikakhala ndi fiscal deficit it means tiyenera kupita pa msika tikabwereke ndalama. So ndalama zimene zijazi ndi opportunity cost of development. Chifukwa ndalama zambiri zimene zijazi 1 zimapita kukabweza ngongole zache, 2 zimapita ku consumption, 3 zimapita kukachitukuko kakang'ono kuti ifeyo ngati dziko sitingamakaloze kuti kangathe kupanga choncho, which is why ineyo mukazandifunsa lero mpaka ndizamwalire ndizakuwuzani kuti ntchito yolemba anthu it's the job of the private sector. Endiso ku private sector kukuliso zinthu zambiri zotsamwitsamene amaziona iwowo. 1 inuyo mupanga bwanji industry ngati magetsi ano ali unreliable. 2 inuyo mupanga bwanji industry ngati market yano anthu ali mu market imo alibe ndalama zogulira katundu wanu mene mungamapange ino. 3 inuyo ifeyo ngati dziko tipanga bwanji vibrant economy ngati ifeyo quality imatiponya. Chifukwa zinthu zambiri mene timapanga so ifeyo Malawi nthawi zambiri zimakhala za quality yochepa kusiyana ndi zakunja, which means that people so Africa so expertise yokuti ifeyo tikapanga zinthu za quality it is a form of import substitution. And this way imene yoyo tikaipanga so quality bwino kuti zinthu zatipanga in surplus tingathe kuzipanga export ndikumapeza ndalama ita yakunja. Chomvetsa chisoni chokuti izeni zakumunda zomwe timapezeka kuti chifukwa chakuti ifeyo ndondomeko zathu zamalimidwe timangothira makemiko mu mbewu timapezeka kuti aflatoxin aja zoti zakupha mbewu zathu zizatuluka kunja zimapezeka kuti ifeyo tikuluza ndalama za nkhani zimabwerera kunoko. Chinthu china ndichokuti so private sector yathu imayang'ana ma skills a anthu mene ali pamsika. Nawo ngati ifeyo dziko lathu linoli likungopanga ma accountant, likupanga anthu a procurement, likupanga anthu a HR, how can we expect kuti ma industries amene wawa achipanga ujeni employ anthu amene wawa? Tikumbukire nthawi inake icha boma lili lomweli koma nthawi isanalola MCP a president apita Mutharika ankanena kuti kuyenera kukhala ma technical colleges imene ijai kunali kupanga recognize kuti ngati dziko sitingamangopanga create skill set yofanana chifukwa kuti private sector yathu sizikhala kuthekera yopanga absorb ma accountant let's say 15,000 every single year. Ndizosatheka zimenezozo. So we have to look at also kupanga formalize informal sector. Chifukwa chokuti tikayang'ana dziko lathu linoli about 80% of the people amakhala kumudzi, and tikayang'anaso in terms of formality I think about 90% of the people are working in informal jobs. Kutanthauza kuti Malawi ambiri mu dziko linoli sakukhala ndi ntchito ijera kuti imalandira salary yabwinobwino ndikumadula misonkho. Koma anthu amene wamungu akambawa anthu mapanga survive bwinobwino mukamba za anthu ngati makalipenta mapulamba machani mapanga survive bwinobwino fusolo makalipenta maplambala ndi anthu acha technical work ikatokhala kuti iwo acha kupanga survive chifukwa chokuti ntchito zawo zambiri zili ku informal sector and ambiri also amakhala kuti sanapite ku school yokaphunzira zimene zizi. That's why tikunena kuti we have to formalize our economy.
Chabwino. Ndi chinthu chofunika kwambiri. Innocent. Chabwino. I think ndifanda afusi abanda kuti amwina kufotokoza kwa fotokoza ngomaliza kumeneko ukuoneka kuti zinthu zathu zambiri ndi zosalongosoka. Should we conclude kuti ifeyo ndi dziko lokanika, vuto ndi anthu fe tilibe nzeru zabwino, kapena environment imene timakhala ndi environment yokuti basi mwina tinene kuti chauta anangoti amalawi takhala environment yovuta kwambiri, vuto lathu likwenikweni lili pati chifukwa kufotokoza kumapetoku chilichonse chikuoneka ngati isi chili bwinobwino. Zikomo kwambiri Innocent pafunso lako. Ineyo ndiyankhula chonchi komano anthu asaone ngati ndikunyoza. Ifeyo we are a country of cowards, a country of unpatriotic people. Ndi dziko lokuti la anthu lokuti amazikonda okha, dziko la anthu oti samakonda dziko lawo, ndi anthu ochepa mu dziko munomo amakonda dziko lawo. And zimene zizi zimapangisa kuti self interest ija ikhali chinthu choyamba kuyang'ana inuyo. That's why olotika makambaza ntchitozi tikunena kuti anthu mena kupeza access ku ntchito nokuti zene kukhala ndi fair and merit based employment. Amene ajawa makatenga azibale yawo okuti wao alibe kuthekera kugwira ntchito imeneyi. That is self interest. Tikang'anaso ku zinthu zina amene zimachitika mu economy yathu inoyi, chinthu chambiri imene chimatipangitsa ifeyo kuti tisapindule ndi self interest. Oba nkhani ya forex yomweyi kukhala ndi black market yokuti ikumapanga kuti ikupanga dominate economy yathu, tikire kudziwa zoti zinthu zikuononga chuma. That is self interest. So ndi dziko lokuti muli anthu okuti they are unpatriotic. So dziko likakhala loti libe patriotism, it is why mumapeze kuti mukuona persistently kuyambira 1994 kufika panopa kuti takhala tikuyenda wawedewedwe. Sikuti mulungu anatiloza ayi, sikuti mulungu samatifunira zabwino ayi, ifeyo amalawi tokhafe sitimazifunira zinthu zabwino. So you cannot expect economy yathu inoyi kupanga improve if we all are self-centered people. Tiwene bakhale ena ake kuti ntchito yawo ikhale kumanga dziko, kuti azipange sacrifice. Adine kuti ifeyo malo moti tikhale tikuyang'ana ma interest athu, tiyang'ane kuti neba wathu yakupanga bwanji. And mukapanga promote zimene zija zimabweretsa goodwill, and goodwill is infectious. That's why chauta mulungu wathu anabwera ndi chikondi pa dziko lapasi panopa kuti chikondi chicha chikhale chinthu chimene chikupanga lidi dziko, and chikapanga lidi choncho dziko limapindula. Chabwino amkwezalamba tupita kumapeto kwa programu yathu nkhani muyimalize bwanji kugawo lanu. Tikunena kuti bani imene yapangidwa lift mukanakonda chikanachitika chani following lift imene? Ziko mukumabe nafuna ndithire pamawu kuyamikira amene akulira apanda unena kuti nkhani yaikulu ndi imeneyo ndionena kuti situ golofa ja kudzikonda kudzikundikira. Chimene pemphe amene apasidwa mwayi chifukwa vuto ndoti ukapasidwa mwayi umati ndi mwayi wanga, nanenso ndikule, nanenso ndichite bwino. Komano ase chilimbikiso chonena kuti azikhala ndi kuthekera ofuna kuchita zinthu zabwino kupita kutsogolo. Mwakamba za private sector ndi government zikusiyana bwanji? Kwa ku private sector bwana kapena chief executive amadziwa kuti ineyo umwe wanga wapitire kukhala bwino ndikwena kusamala anthu amene ndi nawo, kapenanso kuti tigwire ntchito chuma cha kampani chizipita patsogolo tizigawana beza mbiri. Omwe kuboma umanena kuti mpata wanga nduwu olozikatha amene atabwera azapeza zina pamene pamasokonekera zinthu. Civil service tikayindikacho onena kuti ngati tilibe kuthekera tipemphe anthu atithandize nzeru, tilembe anyamata amene aonenera magraduates ambiri athandize kutuka chichuko cha dziko lino, njinga choti thumba logawanalo chikeke chogawana chikhale chachikulu wina alesi azichipindulira. Koma pita tsogolo ya ntchito itu unena kuti ndikovuta kuti wina alesi alembere ntchito chifukwa dziko lathu mwina space ndiyochepa kuti wina alesi alembere ntchito, koma udindo wa boma waukulu ndochi create enabling environment kuti ntchito zina ziyende bwino. Ndiye kuti yang'ana zathu ayedefu pano kuti yedefu kaya apange kuthekera kunena kuti apereke mwayi wa ntchito kuwapasa anthu ngongole, apange mabizinesi yawo achinyamata atolerani. Wakubwera kandi ku South Africa wabwera ndi maskilo osiyana-siyana, tialole akhale m'magulu apange kandi ka technical team kawo kaka kampani kawo kukonza maye akoni kandi garaji imene ndese ngati boma izapanga fund capital tapasi capital yambira business yawo ndikwachita monitor kuti akugwira bwanji ntchito, chifukwa kuti tonse tikakamire mbomamo sizithekamo. So mubomamo tichepese nkhani ya ndale.
bale athu inda kudziwa kuti ka ine ndi honorable chakuti ka minister wakuti koma tauza certain ndondomeko zodalirika zonena kuti pitani mukapangeni apply mukapeza ntchito limbikirani musadalire ine mene zimayenera kukhalira. So ifenso ngati nzika ndi amalawi mabungwe ndi ena otero titsegule maso tione kuti pamene pakuchitika zinthu zichitike on merit. Ma appointment akamachitika kuti katikudziwa kuti awa ndi Elvis kuti tizuzule tifufuze tikathere ku parliament ionekedi kuti inalidi merit. Chifukwa pena tikangoyang'anira kuti kuti ni mwana wa uje nayenso ndi nthawi yawo zimene zikuononga chifukwa anthu akapita mu ntchitomo sakugwira ntchito imene ikuwafuna. So tiyamikire kuti apanga lift ban imene ikuona ngati njira imodzi imene ingathandize kuti kumasula mbali zina zachuma zimene zinayima chifukwa choti anthu samalembedwa ntchito samapangidwa promotion amaba chifukwa choti salary inali yochepa. Bora ni alimbikira kunena kuti mwina mwayi wa promotion after 20 years wapezeka ndi kuti ndilimbikire ntchito ndithandiza utuko cha dziko lino. Tamika kwambiri mkwezeramba chifukwa chokhala nafe programu ya Kulinji. Marvin Banda ine sentence bwana tsilizani programu nkhani yende bwanji ziko kwambiri chinthu mirani mpakambene nchokuti polongongolezo tisangozipereka popanda kuyang'ana bwinobwino kuti anthu mene tiwapasa ngongolero what is the value addition mene apereke mu economy yathu inoyi. Fa kuli kuwapasa anthu ngongole anthu aja nkutenga ndalama zimene ziya zimene utafuna kupanga ma business okuti azifunika so forex kwaoda zinthu kuchoka kunja koma zakulisa munomo. That's not what we want as a country. Ziko linoli kufunika manufacturing and value added industrialization koma zimene iso zifunika so kuti MDS inja itamangitse ma certification ipangitse mene abanga moja kuti 50% ya njama zofunika za certification nditu anazitha kulipira bwino kuti iwaza ma business awaja azitokhala kuti the of standard and of quality kuti fail tingatuma kubisa ntchito munomo mu dziko lathu linoli komanso kutulusa maiko na kunja kuti bese forex komanso chipetefeso kakanyedera forex kathu timaizevenepo. Marvin Banda tathokoze kwambiri katswiri pa nkhani zachuma. Innocent nkhani ndi imeneyo mufana ngomalisa pa nkhani ya governance kuti nkhani ya governance kuwalai kuno kukhudza bwanji creation of ntchito chifukwa timamva kuti simungapange nokha expand the private sector mafunanso anthu ena abwera zapange ma investment mazimaoneka kuti ma investor kuno kwamathawa kuchinaja kamathawa chani mayo. I think Abanda na fotokoza nakambapo za police imene mwina mumasankha kuti ife tifuna kuti mwina private sector ikulitse economy kapena tifuna boma lipange kunoko. I think kuli zinthu zambiri zimene mwina sizimalola kapena sizipanga support anthu kuti akhoza kuzipangira zinthu paokha. Ndi nakambapo tsuna kuti imakhangati it's a social enterprise. Anthu ambiri they wait for the government kuti iapatse zinthu zina zake zokuti apange bwanji fertilizer tukamba za production kuti mwina lipange produce chakudya chimene iwe chakudya chokudya iweyo boma solibwerepo likupatse so fertilizer. Maphunziro if tufuna kuti chabwino tikhale di knowledge chani ife kuti tipeze maphunziro acha patokha popanda mwina incentive yonena kuti boma lachotsako izi ndiye kuti tipezekaso nkhani za umoyo kuti mwina boma lene kuti sitivipanga kuti zikhale zaulere anthu samapita so kuchipatala kucha. So I don't know kuti ife ndikodani. So balance yake ndiyovuta kwambiri kuti mwina boma completely resolene kuti chili chonse kuchisiya m'manja mwa private sector zipezeka kuti anthu ena sakwanitsa sapanga survive. Pali issue imene timaithawa koma ndi issue imene mwina we have to consider 200,000 graduates payaka zosonyeza kuti anthu fero pamudzi pano tilipo anthu ochuluka kodi tipitirirabe kukhala ochuluka amene tikuchulukuliramo pamene ma resources amene tikanganirana ndi ochepa pameneponso tipapange consider. So I think nkhani ya governance ni nkhani ya ma policies amene tikhoza kutsata komano anthu amene amakhala mboma amakhala between a hard place and a rock. Tipange bwanji yasiya Malawi tisapatse zinthu zaulere kodi zinthu zitheka timapeza sole ndalama zambiri za boma misonkho yathu modi pange develop ikupita soko zinthu ngati zimenezo. So ndi chipwirikiti Elvis. Tathokoze kwambiri Innocent, tathokoze so atwankhana athu Emmanuel Moyo kuma